Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour, monsieur Lounours. Bonjour. Koman sa va ? Ouais, sa va, sa va bien. Alor, ou alé fé la kuizine zordi ? Ben oui, nou la éséyé. Hein, nou la éséyé, ou koné. Oui. Hein, dan omoin 6, 7 moi, non ? Oui, ah oui. Ouais, omoin, omoin, ouais, omoin. Hein ? Ouais. É ou konvien, ou marsh toultan avèk tout matérièl, hein ? Oui, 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 parske néna sèrtin trik, sirtou trik a la vapèr, sou la poêle la, ben, ou lé kui. Ah bon, ou lé kui ? Ouais. Ouais, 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 ouais. Ali pa kui, mé ou lé kui, hein. Oui, voilà. Hein, mé apré, nou va fé kui ali. Alor, zordi, i paré ke ou sa fé dé troi ti spésialité. Oui, konm dabitid. Hein. Nou na touzour, in ti pé la vapèr. Oui, kuizine shinoiz. Plis ou tir, plis néna i vien. Mé bon. Ah bon ? Ah ouais, ouais, ouais. Lé rosèt, ou kont pi, ou, la kantité néna ? Ah oui, néna tèlman ke, défoi, moin mèm, kan mi lèv le matin, ma demandé, mi di, ben, ousa sa i sort dan la kuizine shinoiz ? Ben, lé la, sé sa. Hein. Parske an plis, sé in trik i pas piblik, a la télé, an dirèk, konm i di, va dir intèrnasional. Ou pé pa fé le kouyon. Hein. Parske va trouv in ot moun laba, va téléfone aou, va dir, ah, sa la pa in poison zinzanm, sa. Hein. Sa la pa konmsa i fé chop suey, sa la pa konmsa i fé ri kantoné, ou konpran ? Donk, ou pé pa trishé. Ouais, ouais. I fo donn demoun sak lé dan la kuizine tradisionèl. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Néna bonpé mintnan i fé sa. Bon, sa, ah, ouais, ouais. Lé Shinoi i èm in pé osi la dékorasion, sa, non ? Ah, bonpé, bonpé. Hein, ouais, zordi, sa fé in ti pé de déko osi, alor. Ah oui, oui, mé fé in ti pé, parske souvan, nou fé tèlman vit, rapid, ke sé pa ke la poin le tan, ouais, mé la, mi pans. Hein. Mi demann ma fiy pa pi vnir parske èl lé spésializé. Mélissa. Ouais, Mélissa. Ah, hein. Spésializé dékorasion, ben. Ouais, la, bon. Le tan nou koz la, ben, avèk bann zanana, mélon, pomdetèr, tout sak néna la. Mé li fine fé aou dé troi ti trik, ah, la proshèn foi, ou mèm, ouais, ou mèm, ou mèt si la tab, li bezoin mèt manzé si la tab, tèlman lé, hein. Dakor, alor, dakor. Mé la, nou la vi ke tout lé déza paré, néna bonpé légim zordi, parske la kuizine shinoiz na bonpé de légim, hein. Bonpé de légim. Bonpé de légim. Ah oui, nou na du poison osi, du poulé, bien entendu, dé krevèt, épi in ti pé de tout, hein. Ou lé pa ni tousèl osi, parske ou néna tout dalon de, mon gran kopin, gran kamarad ki sort a la Plaine des Palmistes laba, marshé dé prodiktèr péi. Ah, touzour prézan. A shak foi, kan nou, sé la ou lé prézan osi avèk nou, hein. Oui, nou éséy, nou lé fèrvan défansèr de légim loko, produi loko. Ouais. Donk, nou profit. É la, zordi, dan son introdiksion, sé pa parol d'artis, mé sé kan mèm in artis de la kuizine ke lé prézan zordi. Donk, li éséy fé onèr tout sé légim la zordi. Dakor, alor, hein, lé légim mis an onèr zordi, hein. Voilà. Nou nora in ti pé de viann, in ti pé de poison, hein, mé plito dé légim, hein, Nounours, hein. Zordi, hein, lé légim mis an avan. Voilà, la kuizine. An atandan, manz tro la viann, fo... Manz tro la viann lé pa tro bon. Ah, ouais, fo divèrsifié parske... Fo divèrsifié parske la, nou voi, nou na la viann, nou na la, nou na in pé partou, hein. Mé lé bon, alor, ben, mi lès aou komansé, hein, an fèt, la poin d'ord, hein, ou komans in pé, néna dé shoz i kui pli lontan ke lézot, oubien sinon prèsk tout parèy ? Non, sé rapid. Sé rapid. Parske lé trik la, la proshèn foi kan nou fé in émision la, bann trik pli konpliké, pli konpliké ankor. Ouais, lé bon, alor. Parske la, lé konpliké osi, hein. Dopi nou fé pa mal d'émision, lé jan i di, ben, tan mié. Hein. Néna inn, mi sé pa kan, di amoin, bon, fé omoin in an, apépré in an é dmi, di amoin, li la parti fé in tour péi aziatik. Hein. Li la parti an Shine osi. Mé di amoin, li manz zafèr laba, isi, rien a voir. Hein. Shakinn néna déza nout zépis isi, nout légim. Voilà, konm la, in zoli ti légim konmsa, i trouv an Shine. Hein. Mé i trouvra pa, par égzanp, in pakèt brèd konmsa, in pakèt kotomili lé konmsa. Laba, sé in ot vèrsion. In ot vèrsion. Oui. Apré, la kuizine shinoiz lé tèlman rish. Ouais, ouais. Ouais, mésyé, konm shinoi la, isi, konbien de pla fine fé ? In santèn. Ouais, ouais. É néna ankor a fèr, a vnir, é ke la pa ankor été fé. Voilà. Donk, sé in kuizine trè rish, trè varié. Mi pans, ben, mi pans in vi sifi pa. In vi sifi pa. In vi sifi pa. Mé bon. Ou pé fé tou lé zour, 365 zour dan lané. Oui. Fé tou lé zour, hein, mèrd. Ouais. Non, non, mèm, moin mèm, mi lé étoné défoi, mi di, té, ben, Non, na rien a voir avèk la kuizine kréol, i tourn su kari poulé, rougay sosis, rougay mori, épi i tourn la-dsi. Lé bon. É la kuizine shinoiz, sé pa parèy. Voilà, hein. É la, Daniel la tann dékor in ti pé lé flèr lot koté laba. Ah oui, sa i va bien. Ben, é voilà, hein. Bon, ben, nou pé komansé alor, hein. Ok. Lé bon, alor, lo fé fine alimé osi, hein. Oui, oui. Ben voilà, lé bon, sa va. La, ou la mèt in pé dolo bouyi touzour, hein. Ouais, pou fé vapèr. Fé vapèr, sa, hein. Lé bon, apré, nou va fini mèt tout lé kasrol, tousa. Ah, ou néna marmit i koul. Ouais. Mé in trou dan marmit. Ben oui, normalman. Bon, marmit la, kèl az néna, don ? Ah, sa, non, sa na plis de 30 an, sa. Na plis de 30 an, sa ? Ah oui. Sé pou sa ki néna in trou desou. Non, non, fé pa bon. Ne fé pa bon. Ah. Nou, nou la trouv la solision, la. Kan ou néna in marmit lé troué, ou mèt ali dan in not marmit. Hein ? Voilà. Mé normalman, i fo li sèr bien lo sou, otour. Hein ? Mé la, kom la poin son dog. Sé pa grav, pa. La, sa va komansé lé légim, la, hein. Donk, i prépar lé légim. Ah, ou lé abitié, ou sa ? Ah, ben, hein ? La, komansé, sa y est, ou viv dedan, hein ? Oui, tou lé zour. Hein, la Plaine des Cafres, hein ? Ou la Plaine des Cafres, ou ? Oui, Plaine des Cafres, oui, agriculteur. Hein ? Épi, moin, mi fé in marshé de prodiktèr tou lé dimansh. Tou lé dimansh, hein ? Marshé de prodiktèr, ousa i lé, hein ? Saint-Gilles. Saint-Gilles, dakor, sur le parking du théâtre. Voilà, hein ? Exactement. Voilà, voilà, exactement, hein. Donk la, ou tann prépar lé karot, néna, ben, tout lé légim, hein. Hein, i komans a préparé, apré nou ariv dan in ti instan. Sa, sé lé shanpignon noir avèk dé ti maïs, konmsa. Ti maïs, épi, hein. É donk sa osi, sa lé trè itilizé dan la kuizine shinoiz, hein. Ah oui, sa sé, tout le tan, hein. Tout, kotidiènman, nou néna shanpignon. Ouais, ouais, ouais. Sa, nou néna zorèy de shat. Hein, ou la, sé dan sa sos oubien ou... La, sé la, sé maséré in ti pé plis. Ou la, sé in pé ankor mélanz lé dé dan sa sos, hein. Voilà. É sa razout in pé zanana osi. É nou prépar touzour in ti pé, néna in ti pé de lé kan mèm. Hein. Vinèg, dolo, épi apré, tout lé légim avèk ashar, é konkonm, é karot. Ou la rien mèt dot shoz dedan ke dolo avèk vinèg. Oui, dolo, vinèg. Dolo, vinèg, pou linstan, oui, pétèt, hein. Hein. La, sa prépar touzour lé légim, hein. Ouais. Bon, dopi talèr, sa ti prépar mèm, sa ti prépar mèm, hein. Lé long, hein ? Oui, apré, kan i atak, sa va vit apré. Sa va vit, hein ? Voilà, hein. Ou koup an bié, la, ou, ouais. Ouais, konmsa osi, sa, apré. Hein ? I fo gagné an, koman i di sa, an tan. An tan. Hein ? Ou koup in morso par in morso. Ou koup dé a la foi. É la, ou va romèt dan dolo avèk du vinèg, hein. Hein, ladan, lé bonpé légim, épi apré, ouais, sé in mélanz. In mélanz de légim, hein. Néna de sèl, néna tout. Néna de sèl osi, alor, hein. Oui, de sèl. Sèl, dolo, vinèg, hein. Vinèg, de sik osi. De sik osi ? Oui, mé talèr, di amoin non. Si, de sik osi. In pé èg dou. Ah, èg dou, hein, voilà, hein. É la, atandan ke li mijot in ti pé, ou li inprègn in ti pé de se ji-la. Ouais. Zot i prépar touzour a koté lé légim, hein. Touzour, hein. Ben, lé bon, mé mi lès kontinié, hein. Oui. Ah, Robert, koman sa va ? Sa va, é toi ? Hein ? Ou dan la fimé, hein ? Ou lé dan la fimé. Hein, kosa la arivé, don ? Ou la ni oir in ti kou Nounours ? Oui, mi vien oir la kuizine shinoiz. Hein ? La kuizine shinoiz. Sa, sé kékshoz ke ou koné bien fé, sa, la kuizine shinoiz, non ? Pa ditou. Mé si ou koné fé la kuizine shinoiz, hein, tout fami lé shinoi laba. Oui, mé sa vé rien dir, hein. Sa vé rien dir. Ben. Hein, poukoi ou la zamé kuiziné ? Non, non. Ma zamé vi in Shinoi ki la pa kuiziné. Jean-Pierre koné trè bien. Jean-Pierre ki lé lot koté. Oui. Hein, ou di Jean-Pierre i kuizine shinoi ? Oui. Alé oir Jean-Pierre in ti kou. Jean-Pierre, il paraît que tu cuisines chinois, toi ? Non. Koman sa va, Jean-Pierre ? Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Sé pi bonsoir mintnan, parske la kuizine lé fé la zourné, non pli le soir, hein. Oui, la zourné. Oui. Non, mé moin, mi ador la kuizine shinoiz. Kom mi di avèk Robert talèr, mi èm kan sé fé par in Shinoi, parske in kréol lé pa parèy, parske kom si moin mi fé masalé la, mi bat pa ou, moin. Ah. Malbar i fé myé ke moin. Ah, koman ou gard amoin ? Amoin malbar ? I fé myé ke moin masalé, mi pé pa bat aou ladan. Hein. La, parèy, le Shinoi, kan li fé la, li fé son fason é lé méyèr. Sé pou sa mi èm bien kan li fé. É kom mi di avèk Robert talèr, mi trouv de moin an moin restoran shinoi, a Sin-Dni, mèm partou. Domaz, parske i mank se koté-la, parske nou na kat kiltir, nou, tu vois. Ah bon ? Malbar, shinoi, yab, zarab, tu vois, é nou, Ah, zorèy, ou lès de koté ou koi ? Si, la, pardon, zorèy, si, pardon. Ah bon, mèt sink alor. Ah oui, sink, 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 alé, bon. Ou na rézon, parske nou san lé mélanzé, hein. Ah ben oui, nou lé mélanzé. É d'ayèr, nou na in morso dsi, hein. Ben, fé pa zorèy. Non, mé na pa lontan, mi koz avèk in kréol, mi di sa ke lé blan d'isi, sé la sours dé zorèy. Sé oblizé, lé Robert, lé Payet, lé Boyer, tousa. Ouais. Mé lé zan i konpran pa ke nou lé mélanzé, zorèy, nou néna tout dedan nout san, hein. Ouais, ouais. Zorèy malbar, shinoi, zarab, dan le kor d'in kréol. Bah oui, bah oui. Sa i fé nout fors. Bah oui, bah oui, ouais, ouais, ouais. Voilà, aujourd'hui, ou koné kosa sa manzé, ou la, avèk tout sa. En tout cas, néna bonpé de shoz. É néna kékshoz ki lé a lonèr zordi, sé lé légim. Hein ? Sa lé bon, sa, zordi, néna bonpé de légim a lonèr zordi, hein ? Ouais. Voilà. Hein ? É pi, Nounours la di amoin konmsa ke zordi, li sa fé tout avèk troi sos. La dernièr foi, li la fé tout avèk solman in sèl sos. Zordi, sé troi sos, sa mélanzé. Troi sos, ok. Tout lé pla sont akonpagné avèk solman troi sos. Sé vré ? Oui, ouais, ouais. An plis, kan ou na du poulé, du poisson, de la crevette comme viande ou poisson. Et après, le reste, c'est que des légumes. D'ailleurs, nou marsh avèk nout prodiktèr, hein, de marshé de gro, hein, plantèr osi a la Plaine des Cafres. Ouais. Voilà, voilà. É donk, ben, nou va bien pas la zourné. Ben, mèrsi d'avoir invit amoin, Jean-Claude. An plis, kan moin néna in repa shinoi, mi di, oh la la, super, shanj in pé, pi i fo gouté de tout dan la vi, hein. I fo pa èt sèktarisme, tu vois. Voilà, voilà, exactement, hein. Mé bon, nou rogard in ti kou Nounours, alor. Oui, nou rogard Nounours. Hein ? Bon, bon, ben, la, lé ankor an préparasion, la, Nounours, alor, hein ? Ben ouais, ben, fé... Ou prépar ankor, la, hein ? Dé ti légim, apré nou va atrapé. Bon, prépar dé ti légim. Mé, Jean-Pierre, le pli lon, sé préparé lé légim é tout sa. É apré, pou kuiziné, tout sa, sa i vit, sa, apré. Mé sak mi èm bien avèk repa shinoi, sé ben kanar laké, momon i ador sa, kanar laké, épi tout sak lé pork soté, avèk lé brèd dedan, sé brèd dedan, shinoi, la. Ouais, ouais, ouais. Mi ador sa. Alor, zordi, konm nou néna pétèt dé kamarad ki vien talèr, é ki pétèt manz pa de pork, néna in pé i manz pa de bèf, hein, é donk, du kou, nou la limité k'avèk du poisson é du poulé, hein, é dé krevèt. An plis, sé pa tro di, poisson, néna ki manz pa. Voilà. Moin, mé lé normal, sé bien. Voilà, voilà, hein. Ou rogard sa, koman i koup sa. Moin, mi gingn pa fé manzé konmsa, moin. Ou fé pa konmsa, hein ? Mi fé, mé pa parèy, pa bon. É, ou la vi ke Nounours na touzour son lastik dan son min, ou koné poukoi, ou sa ? Fo domann ali, pétèt, non ? In foi, la di, la di a la télé in foi. Ah. Sé poukoi Nounours ? Ben, sé in anti-strès. In anti-strès, alor ? Hein ? Parske ou pans a in moun konm Nounours, kan li vien fé la kuizine, li lé strésé ? Moin, pa strésé, Nounours. Hein ? Hein ? Parske moin, parèy zot, mi parèy zot, mi inproviz, ouais, mi fé pa su papié, tu vois. Ah bon ? Moin, ben, la tèt, In pé strésé, alor ? Ah, ben oui. Ah. Sa, sé dé pat, hein ? É ou fé in pat osi, la, hein ? La pat, kosa ou mèt dedan, la pat, la ? Sé de la farine ? Ben, farine, bikarbonat, de sèl, poiv. Ah, voilà, voilà. É sa, sé koi, mésyé Jean-Claude ? É sa, sé dé brèd, sa. Brèd shinoi, ma aprann aou son non zordi. Tout le moun, tout kréol i apèl sa brèd shinoi. É son non, sé shojan. Shojan. Ouais. Ah bon ? Ou plant sa in ti pé la-o ? Oui, sur Plaine des Cafres, oui. Sur Plaine des Cafres, alor. Hein, shojan. Ouais. Hein ? Apré, le méyèr dan le shojan, si ou lès pousé, kan lé ti flèr i sort, ben, ou fé in soté avèk, ou in soté avèk lé flèr. Ah, dakor. I donn in pé plis de gou. Ah, dakor, dakor, dakor. Alé, fo lav ali bien parske néna in ti pé de tèr. Non, mé pa vréman de tèr, mé défoi, ou pé avoir in sheni, ou pé avoir in limas, ou pé avoir touzour in bestiol, kan ou trèt pa tro. Ben, koi ki tié pa in limas, hein. Voilà. I pé manzé, hein. Hein ? La di shinoi i manz tout zafèr. Hein, mèm la limas. Hein, non, lé vré sa, shinoi i manz tout zafèr. Ah oui. Hein ? Néna la tab avèk kat pat, non ? I manz pa, apré tout zafèr i manz, hein. Ouais, ouais, hein. Konm mi rogard mé ti zémision an shinoi, la, hein, sur YouTube, la. É ben, banna, sé vré, i manz tout zafèr, hein. Voilà, ouais, ouais, ouais. Mintnan, ou koné. Rien de la tab, rien de la tab, moin. Ou anlèv la po dési le bann machin. Ah, ou anlèv tout, alor ? Hein ? Ou anlèv tout la po, lo zo. La, nou sa fé in ri soté. In koi ? In ri soté ? In ri soté. Hein. É la, ma voulu mèt in ti pé zinzanm dan le marmit. Épi ou dékoup, ou dézos, ou mèt ali dési laba. Ah, sa fé a la vapèr apré sa ? Kui o fé. Kui o fé, karéman. Hein, o fé de boi, la, hein. Lé bon. Sa, sé de la kuis de poulé fré, hein. Poulé. Bien fé, ou fé avèk dé zèf, la. Sé in ti pé la kok dési. Sé in ti pé la kok dési, zèf, la, alor. É ma vi in morso de pin osi, la. Hein ? Sa fé dé toast ou koi ? Ah ouais, dé koup farsi. Hein, dakor, alor, hein, i fo dé zèf osi avèk, alor. Bizar, sé zèf, koman la kui. Hein ? Bizar koman la kui. Ah, lé bizar koman la kui. Bon, hein. Voilà, la, sa komans par shanpignon. Shanpignon, hein. É sa, sé le poulé pou la bat. Alé. La shèr de poulé. Shèr de poulé, la donn in ti pé zoignon vèr, in ti pé de poiv, de sèl, po de maniok, siav. Po de maniok é siav, hein. É i paré ke ou itiliz pa ditou sèl shinoi, non ? Ah, vitine, non. Vitine, non, hein. Lé pa bon, sa ? Lé pa tro, lé pa bon pou la santé. Pa bon tro pou la santé, hein. Voilà. La, sé dé shanpignon parfimé. Dan le ka, kosa ou la mèt dedan, la ? Maséré avèk dé zèf. Maséré avèk dé zèf. Du jaune d'œuf oubien lé zèf, non, in zèf antié ? Tout ansanm, tout ansanm, apré ou pran in ti pé. Voilà, é apré ou pran in ti pé de poulé. De poulé. Ou mèt dési konmsa. Ou anba dèrièr, hop. Voilà. Ah, voilà. É pi sa, sa va èt mi o, vapèr. A la vapèr, a la vapèr, hein. Non, mé sé, ouais, i vien, i vien. I vien, i vien a la vapèr, hein. Donk sé dé ti pla pa tro konpliké, hein, ki pé fèr an antré konmsa, hein. Oui. La shèr de poulé bati, ou bat avèk kout koupré dan la malavi, hein. Oui, oui. Koman ou té fé dézord pou bat in koupré. Dé koupré ou la itilizé, hein. Oui. D'ayèr, lé dé koupré la ankor la, hein. É ansuit, zoignon vèr, sèl, poiv. La, nou fé a baz de poulé. Oui, a baz de poulé. Nou pé fé osi o por, o bèf, kabri. Ah ouais, kabri osi. Poison, krevèt. Mé bon, kabri, sa lé pa in pé dir pou kui, li, apré ? Ah, kan ou fine bat ali konmsa, lé pa dir, li. Avèk gro marmit laba la. A la vapèr ? Li va rann kont. Ouais, mé na du mal a kroir ke la vapèr pé kuir dé zaliman, dé viann konmsa. Li gingn ? Si, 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 si. Li kui, alor, hein ? Ah oui. Ouais. Sé Shinoi la invant la kuison a vapèr ? D'orizine, oui. D'orizine, oui ? Oui. Ah, dakor. Hein ? Mé touzour par aksidan, hein. Par aksidan ? Ben, i fodré in zour fé in mashin la-dsi. Hein. Sa lé konm sa, la sos èg dou. Oui. Lot foi, mavé di azot sa. Non, pa ditou. A la télé. Si, non. Hein. La sos èg dou la ariv par aksidan ? Ah oui, sété vréman banal, konm i di. In dam dan in ti koin an Shine, konm la, li fé ke sa, hein, ke poison. Poison rivièr la, lé karp. Lé karp, ouais. Hein ? Donk, son spésialité, sé sa, avèk in ti sos tomat. Ah, ti fé kui lé karp, alor ? Oui. Moin, mi néna dé karp koi la kaz, mé mi manz pa sa, moin. Si, i manz osi, la. I manz sa, alor ? Ah, mé mi gingn pa manz, alor. Mé, konm laba, nana. Nana, ouais. I manz, ouais, isi, dan in basin, i fé zoli. Ouais, ouais. Mé néna osi dé karp de rivièr, dé gro karp, oui, dé gro karp de rivièr, ouais, ouais, vèr. Ouais, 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 ouais. Alor, la dam, son spésialité, sé sa. Li fé ke sa, hein, tou lé zour. Ah ouais. Sé pa poulé, por, bèf, rien, rien de poison. É le spésialité, sé poison sos tomat, tou kour. Ouais. Alor, in zour, son ti komi la pa ni pou travay. Voilà, néna in ti problèm dan la fami, donk la pa ni, li té anmèrdé pou alé livré. Ah. Alor, bon, li di, in moun rès la touzour, é touzour dan son ti, sa la, dan le koin la, lavé in vié Shinoi té la. Hein. Li té vien, té amenn son mashin, lopiom, li té fim la. Té zèn pa pèrsone, lontan, té pa intèrdi, koi. Donk, li té fé in pé ofis osi de gardien, koi. Alor, le madam, li sava, sa li son dé troi ti komann. Apré, antretan la, bann marmay, sa sèr la ni shé zèl. La dépoz bann marmay avan èl la parti, èl lé o kouran. Donk, bann marmay, ou koné, marmay i bouz. Kour, i savièr, i kas, i... Alor, zot la pas dan la kuizine konmsa la. La, lavé in, koman, in bol de sos tomat déza pré. Ouais, ouais. In poison déza kui. Ouais. É lavé vinèg, de sik, tout lété la. Ouais, ouais. Tout sa la saviré. Ah bon ? La saviré dan le bol. Hein. San plis. Mé marmay, apré, kan la reparti, kan la di, tati, kan sa arivé, sa angrèn anou. Alor, vo mié li mèt in pé lord dan son manièr. Donk, li la remèt le boutèy anlèr, li la ésuiyé. Mé li lès le bol tomat avèk le poison la. Oui. É le bol tomat, lé déza préparé, li, finalman. Tu vois ? Ben, konm lavé déza poison té pré la. Ouais. Néna dot moun la ni, antretan, le mésyé i di, ben non, le madam lé pa la, la parti livré dan le fon laba, in instan, li arvien, atann in instan. Li di, non, mi gingn pa atann, i fo mi sava, mi abit pa isi la. Mé moin labitié di madam la, moin la pran in poison, le poison déza pré. Donk, èl la pri in poison. Ouais, ouais. Èl la mi dan in bol, èl la pran in pé la sos, èl la fout dési. Apré, li fout le kan. Ouais. San plis. Mé omoin kat, sink la fé sa. Tu vois ? Alor, le semèn ansuit, bann moun i vien rod zot poison. Li di, ouais, mi vien sa, banna la pran. Ben, rézilta, banna i arvien. Hein. Li di, ah ben non, madam. Le gou pa bon. Lé pa bon, lé pa sa, lé pa sa mi vé. Lé pa le mèm la pran semèn pasé. Ou té pa la, nou la sèrv anou, nou lé abitié, oui, mé, ah, li di, ah ben non. É èl la rès in pé dan le boit. É sé la le vié gramoun la intèrvni. Li di, ben oui, voilà, tèl sort, tèl manièr, bann marmay, semèn pasé, voilà li, voilà la. Ah bon ? É la, la rodé, mé la parti ankor omoin in an, in an é dmi avan trouvé. Ah. Donk, èl la vi par rapor, la, lavé le sik, vinèg té la, de sèl té la, poiv, lété in ti pé pa tro katolik pou èl. Dabitid, sa bann boit, tousa, lé pa sal. Ah. Mé marmay, ou koné. Li aranz lo kou pou dir ke li la aranzé, tu vois. Donk la, étidié, étidié, é de la est né le sos, le fameux sos èg rudou. Voilà. Ah bon. Ben voilà. Donk, sa trouvé. Voilà. É la, dan la kuizine, hein, pa tout, hein, mé omoin 65 % voire 70. Par aksidan. Voilà. Par aksidan. Ah. Épi, lé bonpé médisinal osi, tu vois. Ouais. Par égzanp, tu fais des plats à base de viande, poisson, crustacés, que ce soit légumes, tu manges en même temps, ça te fait un médicament. Ah bon ? Ça joue un rôle. Ah ouais, d'accord alors. Ok. É moin, lé tré machin osi, donk, lé jan i aprann. Bien mon kazak, ouais. Sa, donk, marmit a vapèr, hein, lé tré sinp, hein, sé in marmit troué. Robert, ou fé in trik a la vapèr osi, ou ? Hein ? Moin, mi koné manzé solman. Ou koné manzé solman, Robert ? Hein ? Voilà, i fo in kouvèrk, non ? Sa, sé koi, dé ti boulèt de poulé a la vapèr, hein, pou le rès, la, hein ? Pou pèrd pa rien, hein ? Non, non, non. Touzour in ti pé de la vapèr, hein ? Oui, oui, ben, ouais, touzour in afèr pou fé avèk, hein. Voilà. Mé ou la kouv le marmit vapèr laba, la, hein ? Oui, ben, konmsa, li tien bien la tanpératir. Tien bien la tanpératir, mé ma mèt la min dedan, la, lé sho, la, hein ? Ah, parl pa, sa. Mé lé fasil a fèr, hein, in marmit troué, épi apré, in ot marmit avèk de lo desou, épi apré, la vapèr. Ben, sé la kuison la pli sèn, ou na pa bezoin mèt d'luil ou koi ke se soi dedan. Ah, ouais, ouais, ouais. Parske la, ou pé pa mèt de luil ditou ladan, la, Nounou, hein, sa ? Non, non, mé sa. Hein, sèk, hein ? Voilà. Hein, é boushon, li lé konmsa osi ? In boushon osi, fé konmsa ? Ah, boushon osi parèy. Hein. Par aksidan osi. Par aksidan ? M'ésplik aou sa apré. Ah bon ? Ah bon, ben bon. Lé bon. Hein ? Pou in ot émision, alor. Alor, hein ? Ou alor, ouais. Ouais, hein. In boushon. Oui, in boushon par aksidan. A La Rényon, la pa tro boushon par aksidan, hein ? Non, mé isi, o dépar, le boushon, sété koi ? Hein. Aluminium, hein ? Mé nou, ta di, alé. Non, mé si té in aksidan si la rout, la, boushon kan mèm, hein. É gratiné in pé. Donk la, nou asézone sa. Mèt in ti pé siav dan, touzour, touzour la kuis de poulé laba. Touzour siav, touzour laba. Hein ? Voilà. Voilà. Poiv. Touzour poiv. Le poiv, la, konm nou dizé dan plizièr émision, on utilise beaucoup le poivre, hein. Beaucoup, beaucoup, beaucoup le poivre, hein. Beaucoup de poivre. Voilà. La, le pin, ou fé revenir dan de luil konmsa, la. Zis dan de luil konmsa, hein, le pin. É sa, sé dé toast avèk. Non. É la, ou tann koup le poison. Hein ? Voilà. Hein, sé du filé de poison. Hein ? Avèk in zèf antié. On a des œufs aussi dessous, hein ? Voilà, hein ? Voilà, donk i voi bien ankor le filé de poison la, hein ? Hein ? Je pense qu'il a fait un petit panage dessus pour la friture, je pense. Voilà. Pour friture, ou peut-être aussi pour la vapeur encore aussi, hein. Vapeur aussi. Ouais. Voilà. Sa sé shanpignon, banna i apèl sa zorèy le shat, hein. An kréol i apèl sa zorèy le shat, hein. Ben, sa osi parèy, hein. Hein. Sa lé ni par aksidan. Par aksidan osi, sa ? Dan la périod. Dans une période. Alor, sété dé kiltivatèr shinoi. Sété anlèr, su le bor in ravine. Hein. Zot la mèt sa pou mèt dési dé shoush de boi. Parske sa i pous dési shoush de boi, sa. Boi pouri, ouais. A in moman doné, ben, ou koné, na demoun la di, ah, si sé in galé, na fé tonm dan le fon la. É ben, sé pa, sé konm si rien n'été. Hein. Ma pa vi in kas, ben, dan le fon. Hein. In kas a shoush. Hein. Hein ? Nou té antrinn ésplik le shanpignon, épi la té koupé. Ah oui, oui. Voilà. Alor, ben, konm le gars, ouais, mé li pans ke li la pa fé ésprè, ouais, mé le mashin la tonbé, ben, li pé arivé. Ouais. Li la pa fé in kont sa la. Apré, in zour, le plantèr la, li di, li va tourn in kou dan le fon la ravine la, pou voir koman i lé. Li arivé, li voi in méné. In méné. In méné, voilà, la pousé konmsa, san soin, san rien. Ah oui, le shanpignon la pousé. Voilà, zorèy le shat. Ouais. Donk la, zot la u lidé, pli tar, pli tar, bokou pli tar, olié bouziyé in morso térin anlèr pou fé ot shoz, zot la, ben, la rivièr, é a shak koté konmsa. Donk, i plant, shak koté la rivièr ? Voilà, i plant shak koté la rivièr. Ah, la gèz, ouais, le shat alor. Voilà. Ah oui, le shanpignon la. Mé konm i di, oh, non, la. Ah, néna bokou, hein ? Ouais, ouais. Sa i fé in gro shif d'afèr tou lé zan, sa, zorèy le shat. Ah ouais ? Ah oui, in dé pli gro an Shine, hein. Ah bon ? Donk, é sa i itiliz dan prèsk tout lé pla, sa. Tout, tout. Oui, tout lé pla, hein. Dan salad, dan bégné, dan fritir. Ouais, ouais. La, ou la mèt in pé, la, in ti pé de tomat, sa, non ? Tomat é zoignon dedan ? Tomat, zoignon, lay, hein. Ti pé de sèl, poiv osi, non ? Oui, de sèl, poiv. Pé de sèl, poiv, hein. Touzour de sèl, poiv, vinèg, hein. Sa fé in ti sos. Vinèg osi ? Ah, in ti sos avèk de lo la. Voilà, tomat, apré, li rousi, hop. In ti pé de lo dedan, hein. Mèt de lo. Ah, la, ou noy bien, alor, hein. Vinèg dedan, vinèg, de sèl, poiv. Hein, é si la pi vinèg, la pé mèt in pé ji de sitron dedan ? Le sik osi. Non, pa bezoin. Ah bon ? Le sik néna, bien sir. Le sik néna. Bah, le sik néna. Ouais. In ti pé, ouais, mèt la moitié. Parske la, si ou vé in pé an rézèrv, o ka. Ben, la pa di amoin, ma pa ashté, moin. Pétèt ma gardé, pétèt nou néna in pé dedan. Bah non, ma gardé. Donk, tomat, zoignon, sèl, poiv, é vinèg. É sa, kosa ou vien mèt laba ? De sèl. De sèl mèm, hein ? De sèl. Voilà, sa sé la sos aigre douce, hein ? Sa sé lé bégné de poisson aux œufs, hein ? Voilà. Donk, sa, moin, dan la pat la, talèr, la mèt in pé de sèl, de poiv, bikarbonat, hein ? Avèk de la farine, hein, voilà, é de lo. É la, lé ti bout de poisson, ou la mélanz avèk. É la, sa fé dé bégné konmsa, hein. Sa osi, sé kékshoz de trè rapid a fèr, sa, hein. Oui. Mé bikarbonat, sé inportan, hein. Ah oui, fo pa oublié le bikarbonat, hein. Oui, oui. Hein, dan shak kuizine, i doi avoir in ti pé de bikarbonat, hein. Ah oui, kuizine shinoiz sirtou. Voilà, bon, dakor. Sa, sé sa ki fé gonflé la pat, la, hein. Koman sa va ? Toto, koman sa va ? Kosa ou la arivé avèk tout sa, ou la ? Ah, ou la ? Eh ben, alé, di bonjour tout le monde, Toto. Sa va ? Sé bien ? Ben. Ah oui. Ah, moin lé bien, moin. Lé bien. Sé la sos aigre douce, hein ? Konm nou lavé di, lavé sèl, du poiv. Poiv, vinèg, de sik, tomat, zoignon, lay. Zoignon, lay. Lavé lay osi dedan, non ? Ou la mi lay dedan ? Oui, la terminé avèk in ti pé de poud maniok pou épésir la sos. Ah ouais, ouais, ouais. Toto ! Mé ou lé an tenu spor zordi ? Ah, mé zordi. Relax, relax. Hein ? Ah oui. Zordi relax alor ? Ouais. Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Sa va, sa va. Konm in vandredi, hein ? Konm in vandredi. I paré néna in bon meni la. Mon, la pa rienk inn. Hein. I paré néna mèm in trantèn. Sé vré ? Oui, néna 30. Hein ? Nou va régalé. Ben, néna déza su le fé, néna laba, néna ankor ladan, hein, sou la vapèr, mé in trantèn la, zordi. Nou va régalé, mé ariv a tan, o bon moman. Ben voilà, ariv o bon moman. Bonjour tout le monde. É bon. Sa sé lo shat, sa ? Ankor, sa bril mon shat ? Ah, di shinoi i manz tout zafèr ? Sa fé kui, sé pa koi la. Ah, ou, la protéksion dé zanimo, ala, banna va rant si ou, hein. Non, gèt anou, lé bon. Sirtou isi La Rényon la. Ouais. Koman laba, lé fanm, banna, sa, son vié shat, i son la. Lé fanm la gingn 10 000 éro. La gingn 10 000 éro parske banna la fé la malis avèk son shat. Oui, la port plint, in madam okip lé zafèr. Ouais. Bann kouyon la, ras kouyon. Ouais. Té oblizé vann in ti bout la tèr, kouyon. Vann in bout la tèr pou pèy zamann. Oui. Ah ouais, mé bon. Ben, proshèn foi, vo myé vann in bout la tèr ou ashté in bout la tèr pou plant dé zamann dési. Bah oui. Hein ? Voilà, lé myé. Hein ? Sa lé myé, oui, mi pans, oui. Sa, sé la pat de ri, alor, hein ? Galèt de ri. Pat de ri, hein ? Galèt. Galèt de ri, galèt de ri. É la, ou mèt dan in ti pé de lo sho, la. Oui. Hein ? De lo k'ou la fé shodé konmsa. Hein ? On pran konmsa. 4 par 4, ouais. 4 par 4. É ou la gingn dedan konmsa. Lo sho lé koupé avèk de lo. Ouais, ou la koup de, ouais, in ti pé. É la, ou poz ali par tèr, konmsa. De la pat de ri. Voilà. É sa, i vann partou sa, lé galèt de ri, hein. Galèt de ri. I vann partou, hein. Oui. I vien de Vietnam, sa, lé vot, hein. Bon. Voilà. Sé de lo tièd, hein, konm in ti kou. Konmsa, voilà. Lès atandri in ti pé, lès atandri in ti pé, hein. An atandan, konmsa. Moin, si navé in ot ti boutèy de luil, té aranz amoin. In ot ti boutèy de luil. Ben, la pi de luil, ben. Mon jardinié, non, non, li la pa, la pa. La pa luil, li. Ben, sa la, ma domann ali, moin. La, té koné, sa mank in pé. Alor, déza arivé, alor ? Ben oui, ou pran le trin an rout ? Sa fé in ti moman, bien sir, le tan ke... Hein ? Ou pran le trin, ou la atann sur la gar, la gar la pli loin, hein, la gar avan larivé. Alor, mé la, i fé in moman, mi lété la, mé le tan ke mi koz in pé avèk mes chers amis, hein, avèk Robert, Jean-Pierre Boyer, ki lé avèk nou osi. Voilà, donc du coup, ben, ça fait un plaisir de retrouver un peu nos amis, quoi, hein, avec ce contexte et tout ça. Voilà, voilà. Alor, la késtion, voilà, sé super. Sa pa domann aou kosa i manz zordi, parske... Ben non, ben, étant donné que, parske nou néna in trantèn de pla zordi. Alors, attention, Robert, je suis pas discrimination, mais comme Robert, le petit Chinois, il est là, donc du coup, aujourd'hui, on a décidé de faire une cuisine chinoise. Ah bon ? Non, je plaisante. D'accord, ok. Mais mi ador la cuisine chinoise, donc voilà, c'est le bon moment pour, voilà quoi. Pour accueillir, découvrir un peu, accueillir Nounours avec nous aujourd'hui, hein, qui nous fait plaisir et qui est avec nous. Aujourd'hui, on a du poulet, on a des crevettes et du poisson comme viande. Et on a dit que tout sera aux légumes, donc on a fait beaucoup, beaucoup de choses aux légumes, hein. Ah ben super. Voilà. Voilà. Hein ? Si nou lé pa an karèm, c'est le moment de découvrir les recettes. Non, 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 sinon i manz légim tou lé zour osi. Mais bien sûr, mais pour ça que l'an karèm, des fois, c'est un moyen de découvrir un peu comment cuisiner à la chinoise avec des légumes. Et là, voilà. Mé sa, la, an karèm, i manz shinoi. É ladan, donk sa, sé dé ti kourzèt, hein. Oui, kourzèt, toujours dan in pat à beignet. Toujours dan la pat à beignet, avèk de la bikarbonat dedan, hein. Sèl, poiv, bikarbonat. La bicarbonate qui permet d'alléger un petit peu cette pâte, hein. É pi apré, de la farine, hein. Pa d'zèf ladan, Nounours, hein. La vréman in kuizine karèm, hein. Ah bon, in bon kuizine karèm. In bon kuizine karèm, hein. Voilà. Tout à fait, faut diversifier. É voilà. Ou la vi, donk, dé bégné, hein. É sa, sé koi sa ? Hein ? Sé du poulé toujour, hein ? Des flûtes de poulet. Des flûtes de poulet, hein ? Flûtes de poulet. Donk, sé du poulé k'ou la asézoné toujour avèk la mèm sos, in ti pé d'zoignon vèr, sèl, poiv, siav. Kotomili. Kotomili dedan. Hein ? É ansuit, é toujour, é toujour. É toujour, é toujour koi ? É toujour koi, Julie ? É toujour, é toujour, karot. É toujour in ti pé de karot a l'intérieur, voilà. Zamé oublié. Zamé oublié kèlk, l'emblème de la Chine. L'emblème de la Chine, c'est la carotte. Ah bon ? Il paraît que les Chinois mangent des carottes tous les jours. Ben, entre autres, oui, parce que c'est, non, non, non. C'est pour ça que les Chinois ont les yeux bleus. Chinois la pa zié blé. Bon, d'accord. Ah. Si, si, néna. Les Chinois, ils ont de très beaux yeux, mais pas des yeux bleus, je suis désolée. Si, néna. Ils ont le teint, le bon teint. Ah, ils ont le beau teint aussi. Parce que... Mé nou tout, nou néna zoli tin. Ah, le beau teint ? Ah oui, banna néna zoli tin, fon de tin. Banna sa bonpé bibliothèque, sa. Non, mais c'est vrai que les Chinois, dans leur façon de manger, et cetera, ils ont un teint, en effet, qui est vraiment lumineux. Voilà. Et puis, bah voilà, ils ont vraiment une, comment dire, une alimentation qui est saine et variée. Ouais. Et ça, c'est important que nous aussi, on puisse l'intégrer et en faire de même, hein, ouais, ouais, ouais. Parce que c'est bien. Mais les Japonais, c'est les tops au monde, hein. Ah, tu sais, kan ou regard les cuisines japonaises, kan zot i cuisine les différents sushis, les poissons, kan zot i dékoup le poisson cru qui est finement découpé, finement lavé et épicé un petit peu, ah, c'est excellent. Ah, d'accord. Ah oui. Toto la amenn kékshoz pou ou, Toto. Kosa ou la fé ? Toto, kosa ou la amenn la ? Mèrsi, Toto. Dé ti toast o paté. Paté ? Paté, paté. Hein, c'est ça, hein. Mèrsi, Toto. C'est bon, hein. Voilà. É sa, apré, sa va èt kui a la vapèr ? Non, frit. Ah, frit alor, karéman. D'accord, sa va èt frit apré. Comment ? Sa va èt frit dan de l'huile. Quoi ? Hein, bah oui. Les flûtes, les flûtes. Et c'est quelle pâte ? Pour faire les flûtes, là, tu utilises quelle pâte ? C'est des galettes de riz. Galettes de riz, d'accord. On t'a pas dit qu'il faut jamais parler la bouche pleine ? Comment ? T'as jamais dit qu'il faut jamais parler la bouche pleine, hein ? Mais non, c'est toi qui m'as filmé là. Moi, je parle pas la bouche pleine, j'avais déjà... D'accord, ah, ouais, ouais, ouais. Non, mais c'est quoi cette remarque-là ? Là, tu parles la bouche pleine, là. Faut me répondre. Ah, mais c'est quoi cette remarque ? Hein ? Ah, du papa. É sé la ou mèt dan luil, hein ? É sa i lé in pé kroustiyan, hein ? Ah oui, très, très même. Très croustillant. Toto, le ri. Ah ben. Hein ? Tanzantan, fo fé zafèr. Tanzantan, fo fé in ti pé zafèr, hein ? Épi apré, lé ri, la, ou ariv an plin milié de lémision é ou rès pa lé bra kroizé, ouais. Ouais. Ou fé dé ti toast pou nou. É la, ou komans a mèt lo ri o fé, hein ? Ben, na poin de ri o fé. Na kari, poin de ri. Ah, ben, pla shinoi, ou koné, lé bon, i manz san ri, sa, hein ? Ouais. Nou, tout lé pla shinoi, i fo du ri oubien i pé... Ah, i fo du ri. Ben, nou, sé du ri, hein ? Alor, i fo du ri, hein ? Pa bonpé, hein, mé na dé pat osi, hein ? Na dé pat, hein ? Lo pié, la pat. Na lo pié. Ah oui, é la ou anlèv pa, la ou anlèv pa la shèr, la, ou koup ali la, hein. Koup ali, koup lé zo avèk, hein. Parske ou fé koi sa avèk sa ? Ah, ou mèt ladan. Ladan, na shanpignon. Ou néna lé bout dé zo, dé pié, de la kuis, hein, le haut de cuisse, hein. Mé ouais. I rékipèr pou gingn le ji. Le bouyon. Hein, sa fé in soup alor ? Ah, non, sa, mi sa avèk le ri la. Hein. Apré, mi sa fé in ot. Ah, dakor. Nou nora touzour in ti, in ti soup a koté, nou nora touzour in ti soup shinoiz a koté. Ouais. Parske ou koné bien in soup shinoiz. Hein, ah bon ? Toto, ou tann lav le ri la, ou té kroi ke sa mèt le ri o fé ou non, hein ? Ben non, ben. Atann, ou néna afèr pou fé, atann, sa fé, èl la fé èk sa. Mé non, mi demann koman li fé manz mèm in légim masalé. In légim masalé ? Ben, lès pa mi aranz sa pou li, non ? Ah, Toto, la poisé. É la, kosa néna la, la ? Hein, ladan, ladan, néna poulé, néna zorèy shat, shanpignon. Oui. Le maïs, shoushou, zinzanm. Oui. Fé in mélanz de légim. É ou fini touzour avèk sèl, poiv. Voilà. Touzour, hein. É la, ou mèt in ti pé siav dedan, hein. Mé kan ou mèt siav, la, ou mèt touzour in pé de sèl osi, kan mèm ? Si, i fo touzour lé dé avèk. Lé dé avèk, touzour, hein ? Ah, dakor. Mé i fo pa mèt bonpé, i fo dozé. Hein, ben la, nou va mèt bonpé siav, la, hein ? Non, la, la, bon, la, lé bon, la, la pasé ankor, la pasé ankor. La pasé ankor ? Ah bon, dakor, ok, alor. La, ou délèy sa. Ou délèy ali. Tout le viann, tout lé zafèr. É la, ou razout koi dedan ? In ti pé poud maniok. In ti pé poud maniok dedan ? Na bonpé poud maniok osi, hein, mé pa, sa, sé pou la, sé dé kuiyèr. Fé in ti légim pou sa. Sa fé koi, in ti légim masalé ? Ouais. Ah, bin, lé bon. Eh, Toto i fé gout aou in ti légim masalé, hein ? Oui, alor la, kan fini, regard. É la, apré, Toto, regard sa. É rajout dan lo ri konmsa. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Dizon in briani. Oui, i tonm apépré konmsa. Oubien in kouskous. Ouais, mé kouskous, sa, poin sa dedan, mé in paella, koi. É la, sa fé kui ali konmsa. Mé la, i fodra... Sa, sé lo zanbrokal shinoi. In zanbrokal shinoi. Ah, lé bon. Julie, vien voir in zanbrokal shinoi. Alors, Jean-Pierre, vien voir in zanbrokal shinoi. Regarde le zanbrokal chinois. Donc, c'est du riz dans lequel la mèt de la viande et puis après des légumes et tout ça. C'est ça. C'est ça. Sa manzé ce soir. C'est ça, sa manzé ce midi. Avec du riz dedans. Bah ouais, du riz, la, ben, lo ri o fon. Ah. Pas la min dedan. Enfin, la, ou mèt avan, mé pas la min dedan. Non, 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 mi va pa mèt la min dedan. Ou mètra pa, talèr ou pèrd bag dedan. C'est un zanbrokal chinois ? C'est un zanbrokal chinois. Ben, écoute, moi, j'ai jamais mangé. Julie, t'as déjà mangé ça, toi ? Du tout, jamais. Ben, c'est la grande première, on va goûter. Voilà. Il faut faire un vœu. Ben, je ferai un vœu tout à l'heure. Moi aussi. Quand la marmite sera devant moi, je vais faire un vœu. Tu vas faire un vœu ? Ah oui, je vais faire un vœu. Lé bon, fé in vœu. Oui, c'est pas vrai. Eh, alon fé in vœu. Ou té pans pa manz in zanbrokal shinoi, hein ? Non, Jean-Claude, té, la jamais mangé de ma vie, première fois. Eh. D'ailleurs, le titre de l'émission va s'appeler Zanbrokal chinois. Ah oui. Après, on va dire, allons faire un vœu. Allons faire un vœu. Allons faire un vœu. On fait un vœu ? Ouais. D'accord, lé bon, alor. Bon. C'est un bon signe. Tant que ça reste un vœu, c'est pas grave, hein. Mé sé, moin, alon fé in ot zafèr la. Moin, mé pa dakor, hein. Ah, attention. C'est bon, hein, Jean-Pierre, hein ? Un vœu, c'est un vœu. Là, c'est toujours au-delà, hein. Il faut exécuter, il faut exécuter son vœu. Ah oui, moi, ah, mé fèrm kaméra la, moin. Ah, mé fèrm kaméra la, moin. Bien, bien, bien la. Robert, an shinoi, koman sa i apèl sa ? Zanbrokal shinoi, i apèl koman ? Lé timid. Lé timid, hein, li di amoin, non, pou li parti. Robert, di amoin. Hein, koman ? Kaivan. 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 Un zanbrokal chinois. Kan fai. Ah, dakor. Mé nou, nou koz in ti pé shinoi osi, alor ? Si, in pé, la. In ti pé, alor ? Ah bon ? Sa, sé lé frit de poulé ki kontinié konmsa a soté. Ah, i sot dousman, sa. Ou prépar lé zasièt, alor ? In ti pé de salad a l'intérieur. Mèt in ti pé de déko. In ti pé de déko. In ti pé de verdure. Hein, mèm shé lé Shinoi, néna la déko, alor ? Ah oui, plus que. Ah oui, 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 oui. Voilà, di amoin. Ah non, ben la, i préfèr bon dékorasion. Ou koné kosa Toto sa fé la ? Pas du tout. La di konmsa, pou fé plézir in ti pé Nounours, li sa fé in ti masalé légim. Ah, parske sé sa spésialité, sa, ok ? Oui. Ben, li sa fé sa, hein. É la, li tann kont lé légim, hein, in karot, in shoushou, in zoignon, in tèt lay, in pomdetèr. Hein ? Li prépar son légim. Li prépar son légim, hein ? Hein ? Li prépar tout son légim, la, hein ? Mé li réfléshi in bonpé. Néna bonpé de légim, donk ou shèrsh la, alor. Ben, apré, hein, ou la mèt in navé osi dedan, alor. Ben, sé in légim mèm, hein. In navé, sé in légim, hein. Mèm kourjèt, shoushou, i pas. Tout, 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 hein. Bon, ben, mi lès aou fé alor, Toto, hein. I fo li fé sa bien, ah, ah. Ah, i fo li fé sa pou Nounours, oui, i fo li fé bien. Ah ouais. Non, amoin la, lé vré, shakinn lé sienn. Ah. Amoin, ou pé fé masalé kan ou vé, si ou vé, lèr k'ou vé. Ou yèm masalé, ou, hein ? 365 zour dan lané. Ou yèm masalé ? Ah oui. Ah, dakor. Mé Toto, sa fé plézir, oui, hein. In de mé pla préféré, sa, masalé. De mé pla préféré. Hein. Ah, dopi mintnan mi abit dan l'Ouest laba la, ben, prèsk tou lé dé zour, mi manz. Manz masalé. Mintnan, i vien, i pas, eh, ou lé la, ou la, ben, hop. In ti masalé. In ti masalé. Eh bon. Ouais, kabri, volay, poison. Ouais. La plipar di tan, sé plito kok, kok masalé. Ouais. Ouais, kok masalé. Mé kan i bèz in kok la, in kok lé konmsa, marmit konmsa. Hein. In ti pé plis ke sa. Mé 11 èr, 1 èr pli tar, fini. Dispari. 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 In ti soté avèk dé brèd pou linstan. Rien ankor dedan, hein. Dé brèd, zananas, karot. Pa asézoné ankor la, hein ? Non, non, pa. Pa ankor, hein. É la, sé dé nouy, Jean-Pierre, dé nouy. Sé dé nouy. Dé nouy, regard, in soté de nouy. In soté de nouy. Ah, ben oui, ok, ok, ma zami. Ma zami, mi gingn pa fé sa, mi ashèt touzour préparé. Ben ouais, ben, ou la zamé koni koman i fé. La, mi voi, oui. Ah. Sé bon, super. Soté de nouy. In soté mine. Mine, soté mine. Soté mine. Ah, ben oui. Hein, soté mine, konmsa i di, hein ? Ouais. Soté mine, hein ? Voilà. Mé diféran. Mé diféran ? Le soté mine aux ananas. Aux ananas. Soté mine aux ananas. Aux ananas, bin, tu vois, ma zamé gouté konmsa. Ah. É moin mèm ki la pa fé sa, moin. Ah bon ? Hein ? Sa, mé je suis pas à la hauteur, tu vois. Chacun son truc. Chacun son truc. Hein ? Voilà. Sos zuit à l'intérieur. Alor, sé la ou mèt sos zuit. Voilà. É la ou mèt siav. Ah, siav osi. Konmsa, sé in spésialité in pé spésial, on va dire. Ou mèt sos zuit. Voilà. Ouais. Donk, bann mine lé kosto, hein, lé bien, hein. Lé bien fèrm, hein. Oui. Parske défoi, ou sa va manz in ti barkèt mine, mine lé parèy, lé fin, hein, lé pa zoli, hein. É la, li fé le jour le jour. Ouais. Hein, Philippe, t'as vu, la soté mine, hein ? Ah oui. Hein ? Ouais, non, ma pa vi, moin, pou la fé lé mine. Oui, oui. Pou la fé lé mine talèr, ma pa vi. Ah ouais. Ah oui, c'est super bon, hein, avec une petite sauce. Des mines qui étaient fabriquées ici, hein, tout à l'heure, hein. Ah bon, c'est lui-même qui a fait ses mines ? Ah bah, c'est super, ça. Fait maison. Non, mais il est fort. La foi, la fé in film lavé, non, non ? Ouais, la foi, la fé. Ouais, ouais. Une fois, on a montré, hein. Oui, je me rappelle quand on l'avait préparé, oui, oui, oui. Ouais, ouais. Hein, hein. Super. Super. Ah, il y a un petit vent. Hein, un petit vent. Ça fait du bien. Ça fait du bien. Oh, enfin, Jean-Claude, il a mis un ventilateur. Oh là là, qu'est-ce que ça fait du bien. Ça fait du bien. Ouais, ouais, ouais. Naturel, sa, son, ouais, faktir, i ariv pa fé du boi avèk sa. Quoique, maintenant, ou koné, hein, ou néna de lèr i rant out kaz, ou pèy in faktir, hein. Et Jean-Claude, tout, ou pèy. Mes avocats, ils sont où ? Ben, ils sont là, les avocats. Ben, je vois, là, hein, mais il faut aller les cueillir, hein. Mais il est pas, ton fils, Eh, il va venir tout à l'heure, mais il gagne pas mon pied de bois, s'il va dire. Ben alors, je vais, non, parce que ton avocat, avec un bâton, avec un bâton, non, mais un bâton. Jean-Claude, ton avocat est excellent, parce qu'une fois, tu m'as offert, ôtez le goût, mais, ah, ouais, ouais, mais achète sur le marché, rien à voir. Mais sinon, faut être intelligent, on attend que ça tombe et puis voilà. Non, non, mais il reste ça toute la nuit, toute la journée. Après, c'est bon. Non, ma alé shèrsh tout à l'heure. C'est bon, d'accord. Non, mais c'est vrai, Jean-Claude, c'est pas pour te faire des fleurs, mais l'avocat que tu as, il y a le goût qu'il y a. Est-ce que c'est le bassin à boue qui fait ça ? Non, mais l'avocat ici, il est bien. Non, mais, il est pas gros, mais, oui, mais ça se trouve, c'est le truc de l'eau, la rivière qui passe, là, les racines. Ouais. Il donne un goût vraiment, vraiment super bon, et puis... Bah ouais. Ah, il est trop petit, là, non ? Il est trop petit pour casser, là ? Hein ? Il est trop petit. Il est trop petit pour casser. Il y en a des gros là-bas. Ah non, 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 mais là, encore bon. Non, lé bon, ya, si ou kas, lé bon, ya. Mais trop, mais il est pas cassé, là. Ça, c'est quoi, ça ? Koupou. Ah, les koupous. Koupou, bien koupou. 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 Hein ? Ça, c'est typiquement chinois, ça. Là, on en a au songe. Là, au songe aussi. Songe, va, mais où ça, je fais ça, oh ? Mais c'est ça, en Chine, là. Sont en Chine ? Ouais. Ils débarquent. Ouais. Et quand ils tombent du bateau, ça va aider ? Ben, lé in pé spésial, koman, parske i fo konèt, si ou koné pa, ou trouv pa. Ah, si ou koné pa, ou trouv pa, hein. Ouais. Hein. Et on fait un petit mélange, là, hein. Ouais. Voilà. Et là, il faut de l'huile très chaude. Ouais. Et puis, on largue dedans. Oh, Jean-Pierre, viens voir ça. Jean-Pierre, viens voir ça. On mange des croupons. C'est quoi ça ? Des croupons. Viens voir ça, regarde. Ah, d'accord, c'est pour... Ah, mais c'est... Ah, oui, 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 oui. Là, on rappelle. Mais parce qu'en métropole, là-bas, les Chinois, ils font ça à l'apéritif. Oui. Il y a un restaurant chinois. Et ça, ils mettent dans l'huile, ça, tout de suite, hein ? Mais j'avais jamais vu comme ça, mais c'est comme ça, alors, au départ. Ah, ben oui, mais c'est des algues, ça, non ? Écoutez, mais comment on fait ça, à base de poudre de manioc et tout. Et là, il est comme ça. Mais là, on peut pas manger, là, parce que non, non, il est comme ça au début, après, il vient comme ça. Voilà, voilà. Mais c'est magique. C'est magique, hein ? Instantané. Mais qui a fait ça ? Ben, c'est le fournisseur, ils sont en Chine. Il vient de Chine ? Oui, oui, il vient de Chine, ça, hein ? Voilà, la boîte de l'autre côté, là-bas. D'accord. Zavo, zavo, zavoka. Mon zavoka, il est là-haut, hein ? Ben, mi fé mon zavoka avan de partir, sinon mi fé in krim. Ah bon ? Mi plézant. Madam, zavoka. Madam, talèr, va alé. É lé o, ton trik, mintnan. Inkièt pa, inkièt pa, inkièt pa, inkièt pa. Dommage, parce que là, il va tomber, il va pourrir. Ouais, et puis, les gens, moi, je photo, je photo. Là, c'est du poulet avec du siave à l'intérieur seulement. Hein ? Et ça, ça s'appelle comment, ça ? Il y a un nom ? Hein ? Pilon de poulet frit à la chinoise. Frit à la chinoise, hein ? La, ou mèt maséré avan. Mèt maséré. Apré, ou sizay ali. É apré, ou sizay. Konmsa, li kui bien, hein. Ah, d'accord. Ou lès les os à l'intérieur, ou sizay seulement un petit peu comme ça, hein ? Voilà. Fé atansion, ou koup la min parske avèk in koupré konmsa la, hein ? Ah oui, na dé risk, hein ? Oui. Voilà. Julie, Toto lé toujour avèk son masalé légim, hein. Karot, shoushou, légim, navé. Zinzanm, lay, zoignon, pi tout lé légim k'ou la préparé, Toto, hein. Toto, pou fé in bon masalé. Hein. La, ou mélanz malbar avèk shinoi, la. Mé lo dé, sé in zoli mélanz, sa, sé konmsa, mintnan, Singapour i mélanz. Ah bon, Singapour. Dakor, voilà. Hein, sé bon. Poulé fri a la shinoiz, hein. Donk apré, dan luil sho, konmsa. Hein. La vi, Robert, hein ? Hein. La, ou vèy bien, la, hein ? Mé sa, ou koné, tout fami kuizine shinoiz. Hein ? Sa, sé in chop suey légim. Hein. Avèk sos poison. Avèk sos poison a l'intérieur, hein. Pou l'instan, na ke sos poison a l'intérieur, la, hein. Voilà. É in ti mélanz de légim avèk dé zananas a l'intérieur, hein. Zananas. Zananas a l'intérieur, hein. Voilà, donk lo poulé frit laba, i kui toujour. É li osi, sur lo fé, la, sa va, hein. In fé in pé sèk sèk, lo fé, hein. É tout lé pré, la, alor ? Ouais. Nou, ankor kèlk trik a fèr, la ? Dé, troi ti zafèr, apré. Dé, troi ti zafèr, hein. Out potaz, ou pankor fé ? Si, lo fé. Ah, lo fé, lo potaz, ma pa vi. Ah, sé lot koté, alor. Mé sa, ouais, in ti kou. É sa, sé lo chop suey, sa, non ? Oui, chop suey. Lo chop suey. Non, in dob, in dob de légim. Dob de légim, hein, mé rienk avèk sos d'uit, non ? Ke légim, hein, légim, sos d'uit. Légim, sos d'uit, hein. É lo potaz, li lé la, hein. Ah, ou komans par lé nouy pou lo potaz, alor, hein ? Ouais. Ah ouais, épi apré avèk dé brèd, a l'intérieur. Mé an fèt, fé konm in ti soté mine, mé sof avèk dolo a l'intérieur. Voilà, bouyon, bouyon. In bouyon, in bouyon, voilà. Sa, sé lo shou pou lo potaz, hein ? Ouais, lo potaz. Pou lo potaz, hein, lo shou. Ou vien louké ? Je vais regarder, oui. Ah, d'accord. C'est beau, hein ? Ouais. Plein de choses, hein. Plein de choses, hein ? Ah oui, Sophie a bien dressé les petites assiettes, hein. Ah, ah. Sophie. Oui, merci bien. Regarde-moi ça, comment c'est joliment préparé, là, présenté. Et c'est pas fini, hein ? Et c'est pas fini encore. Donc, on va préparer un petit peu la table de là-bas, comme ça, on pourra mettre un peu comme ça. Les trucs à la vapeur, hein ? Et puis, on va faire sous forme d'un buffet, alors, hein, après, hein ? Ah oui. Voilà. Les oignons pour la daube de légumes. Les oignons, fo mèt toujour dernié. Les oignons dernier. Konmsa, li lé pa tro ramoli, hein. Ah ouais, li lé pa tro ramoli. Li rès flèr. Hein ? Isi, néna bann pla shinoi oval, la. Néna sa ? Pla shinoi oval, ma pa sa, moin. Non, mé solman lé pti. Ouais. Ah, ou pé rovnir toujour in ti pé lo légim ou avan pou fé out masalé, hein ? Ouais. Voilà, hein. Masalé légim, hein ? Hein ? É la, ou na tout lo légim. É apré, ou na dé zépis konm dabitid, hein ? Lay, zinzanm, sèl. Légim, la poin tro, bof. Ouais. Zis pou fé plézir, zis. Ouais. É lo masalé, ou trouv in pé masalé ladan ? Oui, néna. Ah, ou trouv in pé masalé Mami Charlette, hein ? Néna laba dedan. Zot i yèm sa téléfone la, zot i yèm filmé, hein. Shinoi na toujour, hein, Julie, Shinoi na toujour èm zot téléfone. Zot na rézon. Hein, il faut toujours, les photos, zot na toujour èm. Capturer des moments inattendus et des moments magnifiques de la vie, hein. Viens voir ça, viens voir ça, hein. Le potage, enfin, le potage qui était là-bas, avec des brèdes à l'intérieur, avec les mines. Et là, on a mis des œufs dessus, hein. Des œufs. Des œufs, et puis sel, poivre. Sel, poivre. Sel, poivre, hein. Sos poison. Et sauce poisson, sauce poisson. Sauce poisson. Une soupe chinoise. Oui, oui. T'as vu, hein ? Pas compliqué, hein ? Et après, des trucs verts dessus, des oignons verts, hein ? Pa kotomili dedan, hein ? Si, néna. Mèt pa. Ah, mèt, mèt, mèt. Sinon, Julie sera pas content. Moi, j'aime bien le kotomili. Li yèm pa, hein. Néna in pé d'moun i yèm pa, mé néna in pé d'moun i yèm. Oui. Voilà. Et ça, donc, c'est le potage, hein ? Potage, oui. In vré soup shinoiz. Oui. Sé bon ? Ou la èm sa, hein ? Ah oui, bien sûr. Bon appétit. Avèk sé poulé la, kosa ou fé ankor la ? Ah, dé ti papiyot. Ouais, côtelette. Côtelette impériale. Côtelette impériale ? Ah ouais. Ah, i fo lo koudmin pou sa, hein ? Hein ? Non, la, fo konèt la teknik, déza. Fo konèt la teknik, hein ? Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. É bin, sé konmsa, ou tap, tap. Voilà, é ou kas l'os. É la, ou ral dési. Ou ral dési. Voilà. É la, ou kraz in ti pé. Voilà. É la, ou sa asézone ali, apré, ou sa pas a luil, sa ? Ouais. A luil ? A luil. Dakor, hein. Ok. Luil, apré, i pas dan in bouyon. In bouyon ? In bouyon, in lot bouyon. Nou atann in fé de kui laba. Ah ouais. Toujour poiv, hein ? Ah ouais. Ouais. Dan la kuizine shinoiz, sé lésansièl. Poiv. Apré, nou na siav. Siav. Si ou pran sèl, lé pa grav. Siav pou ranplasé. Voilà. Siav é poiv, hein. Ouais. Voilà. Lo légim la revni. Mèt tout, apré. Du gingembre. Du gingembre. Hein ? Épi safran osi. Eh, i itiliz pa safran ditou dan la kuizine shinoiz, hein ? Kuizine shinoiz, la pa safran ditou, sa. La pa sa, hein. Défoi, i pé itilizé, mé safran fré. Safran fré. Ouais. Ah bon. Pou fé an lamèl. Lamèl, ouais. Bon, machin. É sa, sé dé kuis de poulé ke lé antrin bouyir avèk koi dedan ? De lo. De lo solman ? Hein ? É apré, ou fé kékshoz ankor avèk li. Oui, voilà. I fo oir nout fé la. Hein ? Toto, tann fini son masalé, é apré, i donn lo fé, hein. Parske nou na ankor du poison la. On fait un peu de poisson. Machin, crevette. Apré, na krevèt. Ah oui, na ankor dé krevèt. Ou la rajout lo poison avèk lo poulé talèr, hein ? Hein ? Sa, sé pou lo bouyon, hein ? Hein ? In zanr bouyon pou lo bouyon. Fini, fini sa. Ah, lo bouyon fini alor ? Ah ouais, ouais, nou voi lo bouyon la. Ah, sé bon. In ti toil dési avèk lo moush la. Ouais, ouais, fo mèt in ti trik dési, hein. Out masalé i avans. La fini. La fini ? Ah, ou fini anlèv tout alor. Ah, dakor. É nou, nou la komans avèk lé krevèt alor. Oui. Hein ? Sa, sé in masalé rézèrvé, sa, hein ? Ah, sé rézèrvé pou sa, ou di konmsa, non, pou pran lavion, sa pran lavion, non ? Sa pran lavion avèk lo masalé ? Julie, i fo li gingn lo biyé. Mé li la fine gingn, li, kosa ou kroi ? Ah, ou shinoi, pandan tout zafèr sa, ti koné koman fé. Toujours. Ah bon ? Ah ben, kom sé in trè bon kuizinié, mi pans ke li na dé kontak. Li devé alé kuiziné o Kanada, é apré, banna la arèt ali o frontièr. Oui. Ah bon ? Ben. Eh ben, dis donc, oui, waouh. La arèt ali o frontièr. Hein, n'est-ce pas, Nounours, hein ? Hein ? Oui. Ou devé alé kuiziné o Kanada, banna la arèt ali o frontièr. Oui. Oui, la di, la di, oui, la di, non, pa késtion. Pa késtion. Demi-tour. Demi-tour. Yèr, avan yèr, avan yèr. Avan yèr, avan yèr. Oui. Ouais, sé akoz du covid. Non, i vé pa, parske la pèr apré midi in pé. Mi rès laba avèk banna. Mé bon. Avèk lo krevèt la, kosa ou fé la ? Mèm sa fé troi zafèr avèk sa la. Troi zafèr avèk sa ? Kroi ke laba lé d'aktialité, hein. Oui, Kanada. O Kanada. Mé fo atann. Fo atann in pé. Oui, moin na déza inn, dé, troi, kat mariaz déza pri. Ah. Moin la romèt. I fé sa laba. Non, sa pa in mariaz, sa fé manzé pou mariaz. Oté, ben, sa va Kanada, mé sa va osi. Ah, moi, j'adore le Canada. Moi, je veux aller au Canada, moi. Kan biyé lavion, ah, ah oui. Ah, je vais aller au Canada. Na bonpé de kréol laba ? Oui, nou na Kanada, Nouvelle-Zélande. Avèk... Ou la di amoin ke Honolulu, anfin, Hawaï. Oui, Hawaï osi. Na bonpé de kréol. Ah oui, bonpé. Ah oui. M'a toujours rêvé. Pas de vivre, hein, mais avant, oui, Hawaï. Ouais, mé koné pou fé koi ? Pourquoi ? Hein ? Dis-moi. Ben, pou fé in ti pé l'intérésan, comme d'habitude. Aussi, et puis danser le... Comment ils appellent cette danse-là, là ? Hein ? C'est pas le... Danse du ventre. Non, oui, non, mais c'est pas la danse du ventre, en tout cas, c'est le holly, non, le... Non, le holly, c'est en Inde. Non, mais pas le holly, c'est le, ça, je sais plus. Bon, tout à l'heure, ça me reviendra. On va retrouver tout à l'heure, on va dire. Et en tout cas, c'est une belle danse hawaïenne. Et les filles, elles sont vraiment gracieuses. Le olé olé ? Non, c'est pas ça. Oula, non, je sais plus. Le oula. Le olé olé. Olé olé. Voilà, bon, en tout cas, Julie dans toute sa splendeur, le olé olé. Elvis Presley aussi, t'aimes bien là-bas, donc c'est pour ça. Oui, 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 voilà, voilà. Et là, c'est bouilli seulement dans de l'eau, là ? Oui, oui. Que dans de l'eau, hein ? Lèv, lèv, alé mèt in kou par la. Lèv in ti kou, mèt in ti pé lot koté. Hein ? Hein ? Fo koi ? Fo tourn lo bouton ? Non, mé... Ah oui, parske i fo pa gaspiy lo gaz. Ah oui, dakor, fo pa gaspiy lo gaz, hein. É la, ou sa romèt su lo fé isi. Hein ? Voilà, hein. É la, nou va romèt lo bouton. Voilà, hein. Ébin, ou la vi, hein ? Nou la gingn 3 segonn de bouton. Nou la gingn 1 gram de gaz. Le gaz. Sa lé pa dan ta, sa, hein, sa, masalé, sa lé pa dan ta, hein, sa. Sa lé pa dan ta, sa, hein. Rien à voir. Non, non, sa sé hors course. Lé hors course. Hein ? I fé pa parti de la course, li. Non, mé Nounours, sé konm li la fé tout sa la. É li ador masalé. Ouais. Li di amoin, kèl ke soi lo masalé, bin, mi di, bon, trouv in brikol, in afèr. Légim. In brikol, in ti légim. Bin, voilà, voilà, hein. Si li vé mèt dé bout poulé dedan. Atann, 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 mi sa demann Julie in afèr, moin, la. Hein, Julie, sé bien ti kari kamaron, kari langous de Toto ? Kari langous Toto, sa lé bon, sé bon. Ah, excellent. Ou la émé, hein ? J'ai adoré. Ah oui, c'est très bon. D'accord, mais bon. Et les petits bonbons indiens aussi, c'était très bon. Ah oui, tout est bon, Toto, hein. Merci à Princesse. É la, ou la rajout in ti pé zoignon vèr dedan. In ti pé zoignon vèr osi lot koté laba. Fé lo gou, hein. Lé bon. La, lé bon, la, la. Jean-Paul, lé bon, ou tir la, lé bon, la. Oui. Pascal, té, ou Jean-Paul ? Pascal, oui, lé vré. Eskiz, eskiz, hein. Li fé sortir, lé bon. La, nou demann aou si lé bon pou anlèv si le fé, hein ? Hein, Pascal ? Bah oui. Mé dopi tèlman lontan nou lé ansanm, non ? Ah, i fé déza kèlk zané déza, nou koné, nou. Ouais, ah, voilà, voilà, voilà. Hein ? Donk, ou koné la kuizine shinoiz, la, mintnan ? Oui, mi pa di mi métriz, mé mi komans, mi fé kèlk pla kan mèm. Fé kèlk pla. A la mézon. A la mézon, pou moin, pèrsonèlman. Pou ou, pèrsonèlman, voilà. La, dèrnié minit, ou mèt in mini... In pé tomat dedan, dèrnié minit. Voilà. É la, ou sekoué ali konmsa, hein ? Ouais, ni mélanz dousman, apré ni vèrs ali. É la, ou vèrs dan le pla konmsa. Dèrnié minit konmsa. Sa, sé in bon ti... Hein ? Sa, sé in bon ti krevèt. Ah, voilà, voilà. É la, é in ti pé sos de poison. Hein ? Nyok man, nyok man, hein ? Voilà, on diré le pla té fé zis pou la kantité, hein ? La pa débordé, hein ? Li koné son afèr. Li koné son afèr, li, hein ? La pa débordé ditou, hein ? Voilà. É ou mèt lé krevèt dési, mé demoun va trouv ke lé krevèt va lès tout désou apré. Non, mé de fason ke le moun i voi sé koi le pla. Ah bon, dakor, alor, parske apré, ou done in pé, i pran le krevèt, apré i lès ke la sos désou. Voilà. Mé la poin demoun konmsa shé nou, hein ? Non. Non, la poin, la poin, la poin. Non, non. Mi èspèr, mi kroi. Oui, oui, la poin. Sa, sé koi sa ? Ma pa vi. Hein ? Une farce de légumes. Hein ? Une farce de légumes. É la, sé le poison. Pou sa, sé fri, konmsa, dan de luil, hein ? Ouais. É touzour parèy, asézoné, sèl, poiv, épi siav, hein ? Poud maniok é siav. Siav. Voilà, sé sa, hein ? Sa, sé in dop de légim, hein ? Non, sé in fars, in fars de légim, hein, excusez-moi, in fars de légim, hein. Sé avèk tout lé légim. É koman sa sé fé ke li lé in ti pé onktuèz konmsa ? Ou mèt de la poud de maniok dedan ? Bien sûr, voilà. Poud de maniok, ouais. Poud de maniok, épi apré, touzour, ouais. É apré, avèk koi ankor dedan, hein ? De sèl, poiv, touzour. Sèl, poiv, oui. Hein ? É la, nou mèt in ti pé siav noir. Siav noir. Mé lé diféran siav noir ke lézot siav. Ah oui. Le siav noir, sé in trik pli koloré é an mèm tan, li lé a baz de shanpignon. Ah, li lé a baz de shanpignon, sé pou sa. É fo fé atansion, hein, néna shanpignon, néna krevèt. Ah oui, dakor, alor. Pou lé zan, kan i ashèt, la, li lé bien dési, hein. Hein, hein. Parske li lé alèrzi apré avèk krevèt, la. Ah ouais, dakor, dakor, dakor. Ah, i voi ali la, li lé pli noir. Ouais. Sé pou sa ke kan lé zan i fé in shop su zot kaz la, évit se siav-la. Ah oui, parske sa, i fo vréman èt konésèr, hein. Ah oui. Fo èt konésèr, hein. Voilà. Sé pou donn in kolorasion. Ouais, in kolorasion. É le gou. Ouais. É li lé bien pli salé osi ke lézot, li, hein. In ti pé, in ti pé pli salé, hein. Pa tro, in ti pé. Voilà, hein. Voilà. É pou lézot, fé atansion, moin, fo... Shak siav lé inportan. Moin, ma fine fé lérèr, moin, d'utiliz sa pou in ri kantoné, lé pa bon. Pou in ri kantoné, lé pa bon. Tro noir apré. Tro noir, ouais, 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 hein. Bon. Koik moin, mi noir osi, mé... Ou ni blan. Ou ni blan. Si ou manz, ou ni noir, ou ni blan. Pascal, oui. Kosa, le ri lé bon ? Oui, lé bon, lé kui, hein ? Ah, sé le zanbrokal shinoi la, hein ? Ouais. Eh, di amoin, koman ou la di amoin talèr, té apèl ousa, se zanbrokal shinoi la ? Kayu. Tayu. Kai, kayu. Tayu. Kai an shinoi i vé dir poulé. Oui. É ri i vé dir fan. Ah, fan. Kai fan, voilà. Kai fan. Kai fan. Voilà. É la, kotomili dési, hein ? Ah oui, bonpé. Voilà. Bonpé mèm, hein. Moin, mi mèt pa paké, moin, mé... Ou yèm kotomili, hein ? Voilà. Hein ? Toto, vien oir sa. Zanbrokal shinoi. Apré, mélanz. É la, ou mèt in ti pé siav dési, konmsa. Oui. Voilà. In pé konm in ri kantoné, hein, mé kui, lé pa parèy. Méyèr, méyèr ke ri kantoné. Méyèr ke ri kantoné, hein. É sa fé sa konmsa, moin, la kaz, la proshèn foi. Ah, moin osi. Hein ? Oui, oui, déza, sa pa le ti fon, hein. In ti pé d'luil dedan. Voilà. Konmsa, hop. Mi zoué volèr zordi, hein, parske... La pa tro d'luil, donk fo zoué volèr. Pèrs, pèrs boutèy. Pèrs boutèy. Ludo, i rod in moun pou pèrs boutèy la. In moun la gabari. Non, bah, la fini, la fini. La fini. Pou étan le méyèr ri kantoné shinoi. Ben, zanbrokal shinoi, zanbrokal shinoi. Shinoi, hein. Alé, zoli. Nou va gouté talèr, nou va oir. Nou la di a baz poulé, ou pé fé osi avèk pork, bèf, krevèt, kamaron. Sé légim. Ah, baz légim. La, sé poulé, la, in baz poulé, la. Ah, poulé, baz poulé. Ouais. Mé la, légim osi dedan, hein. Voilà. Konm nou, koné anou. Hein. Pa rien. Pa invit azot, mé zot lé la kan mèm. Ben, sé pou sa nou la kouv tout konmsa la, parske nou lé dan la natir, hein. É la, in ti pé brèd par dési konmsa. É li va kui konmsa avèk la shalèr a l'intérieur. Voilà. Toto, fine mèt aou la kuizine shinoiz osi mintnan ? Suiv le mouvman. Suiv le mouvman. Suiv le kouran. Voilà, ou kouv ali omoin konmsa, lé brèd i kui a l'intérieur, hein. La, la dob de légim, non, la fars de légim lé fini, hein. É voilà. A la pant, ma téras na la pant, hein. Ouais, lé pa nivo dedan. Hein ? Proshèn foi, ma marsh avèk in nivo, konm i vien, i pas a la bou. É donk la, sé le poulé ki lé kui a lo, la. Ouais. Hein ? Poulé impérial. Poulé impérial, hein. É sa, la, tout de suite, avèk in ti pé de salad a l'intérieur. Ouais. Osi parèy, in sinp pla, mé lé bon, lé bon. Lé bon pou la trip. Lé bon pou la trip. Lé bon pou la trip, alor. Nou va mèt in pé, nou va pran in ot pla. Donk, in ot pla, Pascal ? Non, non, nou va sort ankor inn dedan. Ah, nou va sort in ot la, alor. Mon Dié. Mé konbien pla ou la fé zordi la ? Ma pa konté, la di kan i kont, kan i yèm, i kont pa. Moin, mi yèm bien, moin, hein. Ah bon ? Ah. Mé fo konté parske... É sa, sé koi sa ankor ? Sé in fars, in fars de poison. In fars de poison ? Ah, sé le poison frit la, sa. Ah, la, sa i gonf in pé, hein ? Mé koman sa i manz tousa apré, la ? Oh, la, le moun i pran shakinn in ti pé, lé pa dé gran pla, hein. Sé pa dé gran pla, mé lé bonpé. Sa, sé le poison k'ou la fé frit talèr, la, hein, k'ou ékraz, hein, é tousa i fé koi ? Ou va dir avèk in fars. Nou, lorsk i ariv a la fin, konmsa, ou aranz in pé, alor. Ah oui. Ah. Fo fé bo, parske apré, sinon, on n'est pas beau, c'est pas beau. Kan on n'est pas beau, c'est pas bon. Voilà, voilà. An tou ka, mèrsi bien pou tout la kuizine k'ou la fé zordi. Oui. Nou la pa konté le nonb de pla. Mé na lontan ke nou kont pli, non ? Oui. Nou kont pli. Nou la konté kan mèm, parske sinon, talèr, hein ? Mé bon, talèr, kan nou la fé la prézantasion, nou la manzé, nou la konté, hein ? Hein, é donk, la kuizine, mèm si ou vien pa souvan shé nou, hein, é a shak foi k'ou vien, sé in plézir. Oui. Hein, parske lé jan i réklam, Nounours. Oui, lé jan, oui, lé jan i èm bien, oui, i demann osi. Voilà, hein. Mé bon, omoin, i aprann in ti pé koman i fé la kuizine shinoiz. Oui, osi, voilà. Trè sinp, hein, pa konpliké, la kuizine ke nou la fé zordi. Non, non, fo bien suiv lé légim, lé frui, lé sos sirtou, ouais, fo pa mélanzé. Ouais, lé aksésib a tout le moun, sa, hein. Pou shakinn lé sienn. Ninport ki, a la limit, ki vé, li rogard in ti kou, li pé fèr, hein. Ah oui. Li vé, li fé. Sèl, poiv. Mèm demoun déor laba, i téléfone, hein. I di, oui, voilà. Mi di, bin, pa de problèm. Bin, lé bon, alor. Sé in mini, li vé fé in ri kantoné, in chop suey. Ouais, ouais. Parske lézot péi laba, néna bon kuizine osi, mé konm lé not la, la kuizine La Rényon, kuizine shinoiz la, sé, ah non, la, fransman, la, sé le top. Diféran. Ah, le top, le top. Ah oui. On est au top. Dayèr, zot i rokoné osi, hein. Voilà, voilà. Moin la vi in film konmsa, on est au top. Voilà. Hein, voilà. La Rényon, nou lé au top. Mé bon, mèrsi bien. Nana i di, non, nana i di, ouais, koné. Lès ali, ouais, sa i di. Ah, dakor, alor, lé bon, alor, OK. Bin, nou sa manzé in instan, nou va konté le nonb de pla, hein ? Oui, lé bon. Lé bon ? Hein ? Nou va trouv in moun va bien konté le nonb de pla pou nou. Nou va konté, ouais. Hein ? Lé bon. Ah, bin, pétèt ke Julie lé la. Julie va sharz ali pétèt de sa. Bin oui, mé parske nou, nou atann in moun dopi talèr la pou konté le nonb de pla. Bah, tiens, parce que nous, ça nous commence à avoir un petit peu faim. Donc là, là, oui, oui, mé sa konté volontié lé pla. Hein, rogard, rogard ki lé arivé. Alors, le grand coco. Le grand coco. Si va di, sot, sot. Ben, moi, j'ai les cours et tout. Ah, t'as les cours et tout. Mais c'est quoi ce bois là ? Pourquoi tu manges le doigt comme ça ? Il est en paix, il est en paix. Il est en paix, il est en paix avec Jean-Pierre. Distanciation, zot dé la, la, i koné pa, hein ? Ah oui, non, non, mais tu sais pourquoi je fais des câlins ? Parce que il va me donner des avocats. Ah. Zavo, zavo, zavoka. Mon ti pié zavoka. Hein, la di, si va di larivé. Hein ? Ouais, mais c'est petit comme ça, que ça, les grands, é t'as vu ton parrain qui est là ? Oui, ton parrain. Le parrain lé antrin drès la tab. Bon, mé la, sa, ou lé out parrain, alor, hein ? Ah, si va di la. Il vient rarement maintenant, mais quand il vient, là, eh, c'est la jeunesse, tout le monde l'attend. Mais c'est fabuleux, c'est magnifique, hein. Voilà, voilà, hein. Donc, je disais que Nounours m'avait dit qu'il cherchait quelqu'un pour compter le nombre de plats. Robert, viens, nou va konté ansanm le nonb de pla. Ah, parske ou gingn pa konté. Robert néna la puissance chinoise an li. Ah, la puissance chinoise an li. D'accord. Alors, ben, Robert, on t'attend, hein. Bon, Nounours, la trouv in moun. Ah, Nounours, c'est quoi ça ? Ma pa vi, moin, sa ankor. Une farce poisson. Une farce de poisson. Oui, pour mettre les trucs là-dessus, là, au fur et à mesure. Ouais. Mé la vi k'ou la komans krazé in pé le poisson, apré k'ou la razout dedan. Le siav, toujours, siav, de sèl, poiv, toujours. Et puis, kotomili, zoignon vèr, voilà. C'est tout, hein ? Et puis, si ou yèm in ti pé piman, ou pé mèt in ti... In ti pé piman dedan ? Konm néna i yèm pa. Ah, la, ou pé pa mèt piman, hein ? On va pas mettre, ouais. Mé bon, alors, hein, bon, voilà, hein, Julie, on a encore un plat en plus, là, hein. Oui, tout à fait. T'es rajouté, hein, au nombre de plats aujourd'hui que Nounours la fé pou nou. Tout à fait. Hein ? Voilà, donc on va le découvrir, hein. Lé bon, on va découvrir, ben oui, parce que là, tout, on a des torchons dessus, hein. Voilà. Bon, nou la gingn dé torchon nèf. Oui, tout à fait. Nou la mèt desi tout lé pla zordi, hein. Voilà, c'était fait pour, de toute façon. Voilà, voilà. Ma di mèrsi mon momon parske sé li la mèt tout sé torchon la, hein. Voilà, merci à ta maman parce que, ben, grâce à elle aujourd'hui, tous nos plats sont bien couverts. Lé bon, voilà, hein. OK, ben, alé, nou manz sa dan in instan. Ah bah oui, on y va, c'est parti. On y va, on y va, on y va. Pascal, mèrsi bien, hein. Mais de rien. Moin, si ou té pa la zordi la, bin, nou té gingn rankont ali, mé nou noré pri in ti pé plis de tan. Ah, mais je pense que oui, c'est sûr. Voilà, hein. Eh, mé erèzman, mon afèr i roul. Mon afèr i roul. Sa manzé. On va manger. On va manger. Enfin. Enfin, enfin. Nou la fin. Nou la fin. Allez, on y va, on y va, on y va, on y va, on y va. Enfin, nou la fin. Ou ankor la boush plèn. Alé, on va konté. Toto, on va konté. Ah, ou osi la boush plèn. Mé sé tout kosa la boush plèn, la. Apré, mi souk. Mé diabétik. Bah, alé, sé vré, sé vré, sé vré. Ou vé pa kont le nonb de pla, ou ? Alor ? Alé. Hein ? Robert, ou vé kont le nonb de pla avèk Julie ? 9, 10, 11, 12, 13, On a des champignons farcis, 14, 15, 16. Des beignets de poisson, des frites de poulet, beignets de courgettes farcis. Oui. Ah ouais. Cuisse de poulet. Cuisse de poulet. Cuisse de poulet. Oui, mais comment ? À l'eau. Cuit à l'eau. Ah non, impérial. Impérial, impérial. Ludo, impérial, Ludo, hein. Heureusement que nous fait pas ça tous les jours. Heureusement, hein. Félicitations, hein. Bravo. Félicitations. Bravo. Hein ? Julie, nou avèk nou Robert zordi, nou avèk nou Grégoire avèk nou, hein, nou avèk Pascal, bien sûr, nou avèk Sophie osi avèk nou, bien entendu Toto, Jean-Pierre qui était avec nous aussi aujourd'hui. C'est un régal. Un régal. Merci, merci beaucoup. Ludo, David qui est de l'autre côté, on attend David qui arrive. Et il y a Sivaji là-bas, il y a Richard de l'autre côté aussi. Hein, et Toto, avèk out diabèt, oblizé manzé vitman, ou. D'accord, alors, ben, bon appétit tout le monde. Vous a été proposé par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.